Organizasaun HWPL servisu hamutuk ho Universidade da Paz no Arte Moris Timor-Leste, sei pinta moru iha kampus UNPAZ, ho tema pás nian. Reprezentante reitór UNPAZ, atuál dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais i Umana, Fernando Dias Gusmão informa, UNPAZ servisu hamutuk ho HWPL no Arte Moris, hodi halo pintura ho tema pás, tanba UNPAZ rasik hakarak promove pás iha rai-laran. No Timor-Leste hanesan nasaun ne'ebé uluk hasoru konflitu boot, fó sofrimentu ba povu, nune'e ohin loron UNPAZ hakarak kontribui harii pás iha mundu rai-klaran. Universidade da Paz, hamutuk ho HWPL, organizasaun ida ne'ebé maka promove pás iha mundu. Sira mai iha Universidade da Paz, hamutuk ho ami, hamutuk ho Arte Moris, para atu hala'o atividade ida, maka atu pinta moru sira ne'ebé maka iha Universidade da Paz, ho tema pás ninian. Ita hotu hatene katak Arte Moris halo ona pinturas ba moru sira iha Dili laran, ho tema moris hakmatek, pás, pás iha Timor, pás iha mundu rai-klaran. Enkuantu Prezidente Asosiasaun Arte Moris Timor-Leste, Iliwato Danabere dehan, atividade pinta ne'e seidauk fiksu, no sira sei kolabora ho grupu pintór seluk, ne'ebé dala ruma sei iha fulan Jullu mak bele hahú atividade refere. Tuir nia, programa ida-ne'e di'ak tebes, tanba faz parte ho misaun organizasaun nian, nune'e nia kontente ho HWPL nia programa ida-ne'e, ne'ebé ko'alia kona-ba dame iha rai-laran no iha mundu. Data fiksu seidauk deside, tanba ha'u tenke organiza materiais ba servisu ho artista sira. Tanba atividade ne'e la'ós Arte Moris de'it, maibé ha'u sempre koko para kolabora ho pintór sira husi grupu seluk. Ne'ebé karik inísiu fulan Jullu hanesan ne'e ami sei hahú. Portantu, kolaborasaun entre HWPL ho UNPAZ hahú kedas dezde tinan 2023, liuhusi programa Peace Walk ka Marcha da Paz. Estudante sira ne'ebé partisipa iha atividade pintura ne'e mai husi Departamentu Estudu da Paz no Departamentu Relasaun Internasionál, aleinde ne'e, fó mós oportunidade ba juventude no estudante sira seluk atu hola parte hodi promove pás iha rai-laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.